Nous sommes à armes égales, comme le dit bien l'émission, et je crois que cela va être passionnant. Vous raisonnez que je vais faire 40 ans. Il t'a parlé comme un technocrate, soyez Je précis. pensais que les Corésiens étaient mon unique source d'inspiration populaire, mais je me trompais, hein. Qui tu espères convaincre avec un discours aussi débile? Ce qui m'intéresse, c'est vous. Oui, au grand Je écart. suis candidat à l'élection présidentielle de 1988. Pour le bien du gaullisme, il vaut mieux voter pour François Mitterrand. Achève ton masque! Achève ton masque! 2003! Guerre en Irak, non, non. 2007! Référendum, non. Émeute, oui. 2007! Sarkozy, c'est la fin.